You know say this APC people must think we are fools, right? APC people must actually think say, ah, these Nigerian people, they don't really get sense. And I don't feel like even now, some Nigerian youths, they behave like say they no get sense. No be lie. No be lie. You dey suffer. Like, they wan make us look like say, oh, we no dey hustle well, we no dey work hard. You dey hustle, you dey work hard. You no dey see the money, you no dey see anything. Is it not enough? Is it not frustrating enough for you to say, oh, we need to vote these people out of power? You go still see some Nigerian youth wey dey support this blood sucking. I don't understand. I don't understand. We dey busy. I made a statement and I said, come, let's leave these people, more focus on marketing Peter Obi. Yes, it is, what's it called? Peter Obi is popular. The people get their PVC. We need to begin to deliberately dey ask these questions and make sure that things are going right. This is not about Peter Obi. This is about the Nigerian youth wey dey suffer. Do you understand? Even if you no dey suffer, they no dey beg you money. E never tire you. Let's assume say you dey enjoy. The number of people wey dey ask you for money online a day, e never tire you. You say if this country dey okay, e no go good. Schools dey on strike for 8 months the other day. Now they don round everything up, they force them to write exam. Are they going to say no? But the question is, after all this stress, wetin be the guarantee say you will see work wey go give you better life? That's the question that we're asking. Then somebody is running for the presidency of this country from APC, and he declined all political, what's it called, debate. Say no dey do any political debate. Blah, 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 blah. They call am for town hall meeting wey no even be debate. Just sit down there, answer question, make your point. He reject all of them. Then he comot for here, go Chatham House for UK. Like say, first of all, like say na UK citizen you wan rule. If you had accepted all the Nigerian this, then you go UK. I don't have a problem with that. You reject for you for Nigeria, then you go Chatham House for UK. All right. Okay. You go to Chatham House for the UK now. They ask you a simple question. You delegate those questions to people who follow you come make the answer. El-Rufai, Gbajabiamila, the other one wey no know himself for Rivers State. Wetin be him name? Say, I don forget. You delegate answers to questions. The Chatham House, they don release statement now. Say the guy take them unawares that they don't even know wetin dey happen. Then Festus Keyamo had the nerve, the guts to come outside. They come deny, say, no, he never deny. They defend Tinubu, say, oh, that's how they rule. You delegate duties. He's not the freaking president. He's not the president. He wants to become. He should answer all the goddamn questions. Everybody, that's El-Rufai, na Kaduna governor. Now he wan be minister for wetin? Are you kidding me? You dey go for interview, you carry your best friends, three of them follow body. Your job, you dey find o. Then I give you the, okay, they sit you down, say, okay, tell us what you will do for us when you enter this position we will give you. You say, oh, yeah, my guy, help me answer this question. Are you kidding me? Festus Keyamo think say we no get sense. Who dey, like, how do you defend that level of nonsense? Now, the Chatham House, they don release statement now to say, okay, these guys, they no tell us this guy. So now, wetin even piss me off, you come dey carry am go Joe Biden. Say, you come post video of Joe Biden, wey be say they ask Joe Biden question. Joe Biden no, they come delegate the question. Give, I say, are you even okay? Joe Biden is the freaking president of America. They ask a question concerning how they battle COVID-19. He carry the minister wey dey in charge. Say the guy was there. He said, okay, you give them the direct answer of wetin we. That's the president. This is the guy in charge of wetin they ask am. This one they ask you concerning your health. Concern, they even ask am concerning the age. He said, abi na health. He said, make Gbajabiamila answer. Now Gbajabiamila dey sick. I don tire. Now they sick. How do you defend that kind of no? How do you defend that kind of nonsense? Come, make all of us say, make we just, because me, the thing don dey tire me small small. You understand me? If after everybody pack come out for the EndSARS, I actually think say anything wey this government present give us, we no go accept. A government that cannot campaign with their antecedents, a sitting government wey dey try continue, go tell you the achievements wey they don make and how they hope to make it better or continue. That's what a sitting government should do. This one, now they promise you fresh things wey they promise you 8 years ago. That's what they are doing. And one SAN wey I don't know how to take, you go come out, come dey defend rubbish. Na wow.